Tõnd na n pʋʋsa yãmb ne woto tõnd Wẽnde waoong tõnd kiba wakat pʋga kam pʋgdba Sandrine Zugri n soglg kiba wakato masĩnda masɩɩgẽ Baro Abdulay tɩ na n tɩ taas yãmb dũn kãngã ne dara kibɛ zuraado. Yaa rũn kãngã ne dara la Burkina Faso wẽn-vɩɩsã a naase karen-biisã na n tõoge n le seng b lekol la rabre yaa boba joola so la b tõog n tɩg n kõ sore tɩ korengã na n sɩnge professeur Alkasum Maɩga, professeur Stanislas Waago bãmba n lʋ taoore tɩ tʋʋm kãng na n tʋm na n talla taab n kẽng politik wã tɩ sẽn wa pagdo n tũud sore maître Gilbert Noël Ouedraogo, cadre Dide Ouedraogo, doose sũma Tayiru Baari nebã yaa bãmb b naase rũn kãngã n daara na n kẽng seni wã ne zãma sablgo n tɩ regl b sɛba n wilgd koɛ-koɛɛba tɩ novembrã kiuurã sẽn 24 b na n kẽ wagas taabã pʋga tõnd kibe wã zurad na n yɩ woto ka le kaane na wa tɩ tas la vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Bɩ d yelme pʋʋsmã tɩ d na n talla taab n kẽng politik wã tɩ rũn kãngã ne darã ADF RDA wobga parti b na baooda maître Gilbert Noël Ouedraogo wala yãmb sẽn neb sẽn zoa woto pɛɛlg fulul wã bãmba b kẽnga seni wã n na n tɩ tõog n degl b sebre n na n wilg koɛ-koɛya tɩ bãmb na n bao naamã novembrã kiuugu rasem 24 sẽn watã yaa sɩd tɩ maître Gilbert Noël Ouedraogo sẽn wa n degl b sɛbã n yi wotone wã b saga kiba kɩtbã n na n zẽg koeese la b wilg tɩ pipi bãmb tara tagsgo sẽn teesd wala kom-kasemse nin-kẽem la pɔg-yẽense sẽn zĩnd ADF RDA n zã n taa rũnnã tɩ bãmb me na n deegã wã b ka na n yĩme n tɩ tall tagl zulunga n tees neb nins fãa gilli sẽn maan b kɛɛlem sẽn tũuda ne yõ-koglg kɛɛrem ka neng rãmbã bi-beesã b sẽn boond tɩ terrorist rãmbã sẽn yaa sababo tɩ b na n maan wala kɛɛlmã b leb n talla tagl zulung me n taas neb nins b me sẽn n yigs b tẽmsẽ n kẽng zĩisã taaba yõ-koglg kɛɛlmã sababa d na n babsa maître Gilbert Noël Ouedraogo tɩ b tɩ kõ tõnd vẽenem sẽn yɩɩd wotone. N kabsa wakatg moonã ne poorẽ dẽmba ne kug-zɩɩdba la m kabs Burkina Faso na nams toor-toore la m kabs kadengã rẽmba la m wilg tɩ tõnd sẽn wa ka rũndã yibeooga yaa Burkina Faso naamã baoobo la d wa na n digl d sebra rũndã sebla riglga a wilgdame tɩ tõnd kẽ neb la nins n na n maan wara n kẽed ne 2020 wã n bao Burkina Faso naamã d ratame n deng n tall tagsgo n kõ tõnd RDA wã tao rẽmba tɩ yaa bãmb n pak sora bãmb n kõog sora tɩ tõnd rũndã bãmba tõnd wa paam dẽnna n pʋgd bãmba sore d pa tõe n yĩm bãmba yell ye d ratame n tẽege tõnd ma-biisã d saam-biisã neb la nins fãa sẽn maan kaalem sẽn kẽed ne terrorismã la sẽn kẽed ne pa zems taaba wala buudã ne taaba d ratame n yeel tɩ sã yaa sɩda rũndã wa tõnd ma-biisã sẽn pa gãe b zagsẽ wã n dat n ta million dogla n yiib tẽensẽ wã tɩ pa ne yam leoogo la b bas b teeda yaa sũ-sãang n kõ tõndo tõnd bõos n Wẽnnaam t'a kõt sore tɩ d tõoge n sõngd ma-biisã tɩ ne burkĩndlem bɩ b leb ba yɩ n zĩnd ne laafɩ la sũ-noogo tɩ d fãa lagem taaba n med ba yirã n data n yeele tɩ tõnd sẽn mi n tʋgsa d rat n pʋʋsa d sodaasã tẽn-gãan bãan rẽmba barka ne b gũudum ne b zãabo Wẽnna gũba Wẽnna zãba yaa bãmb n be b la Wẽnnaam sẽn maane tɩ ned kam fãa tõe n kẽne n maana sẽn dat n maan bũmb le ninga bãmb n zabd tõnd ba yirã zabra Wẽnna kõ b pãnga Wẽnna raoolba tõnd sɩd wayame na n digl d sebra tõnd sẽn wa n na n digl d sebra yaa d ratame tɩ tõnd tẽngã Burkina Faso wã d koamba lebg n gãd taaba wa nug-bila yembre tɩ d fãa yaa peooga yen ki d fãa yaa ma-bi-taas ne taaba fo sẽn yɩ tɩ n zĩig le ninga fãa. Tõnd ba namba, d yaab namba, d sig namba, bũ wilgdame tɩ Haute-Volta wã n tʋg n tãag Burkina Faso sẽn be bẽ. Yaa ned n miime t'a yaa to tɩɩm, yaa n miime tɩ d fãa bɛɛ ne taaba, d sõm n gãda taaba, d sõm n vɩɩmda ne taaba, tɩ bas yardã be be, bas yardã naam n menga rat n yɛɛlame tɩ woto. Yaa rẽ yĩnga la tõnd yɛɛl yaa d ratame tɩ d lebge tɩ Burkina Faso kõmba, tɩ d le yaaf taaba, tɩ d gãd taaba, tɩ d me d ba yira. Rẽ loogr poorẽ, d ratame tɩ tʋʋmd la ning sẽn be be zamaanã pʋgẽ wã, wala naamã zãaba a lebg n dɩk sor sẽn sõm n yaa sor la ning sẽn yaa Burkin sore, tɩ naamã d yaa nebã fãa n pa tõe n lʋɩ taoorɛ. Yaa rẽ yĩnga la b yɛɛl yaa tɩ b yãka ned t'a yɩ no-rɛɛsa, la b sẽn yãka f tɩ f yaa no-rɛɛsa, pa sõmbd tɩ fo wa yĩm neb la nins sẽn teel fo tɩ fo ta zĩig la ninga, la f bãng tɩ ya bãmba yʋʋr yĩnga la fõn tʋmda. Dɩl d sõmba wẽlg n tẽegɛ poorẽ dẽmba n sõng n teel tɩ d rʋwa. D na n kell n paas seni wã tɩ masã lebga Agir ensemble na baooda. Président Kadré Désiré Ouédraogo n na n zẽk b nonong masã ne zãma sablgo n na n kẽng wala seni wã n yãam n tɩ yaa gãngãado lomse barlo wɩɩse n peebda na n deege na baooda Kadré Désiré Ouédraogo seni wã tɩ bao tɩ tõoge n digle b naamã baoob sebre. Dɩl wilgda koɛɛ-koɛɛga tɩ bãmb me tõogame n digl b sebr ninga sẽn wilgda sẽn kõt b sor wala yãmb sẽn geta tɩ b na n kẽ waga taabã pʋga novembre kiugu rasem 23 sẽn wat Burkina Faso. Dɩl rɩ fãa gill loogr poor masã wilgdame tɩ masã nin-buiidã fãa sẽn wa n tɩ gẽegd n tɩ yɩɩda, yaa tɩ ned kam fãa sẽn na n paam wala a sebrã, yaa bõe la b na n tõog n maane Burkina Faso wen-vɩɩsã a naas pʋga a campagne wã sasa n tõog n paam zãma sablgo tɩ b tong b poorẽ tɩ b tõoge n paam naamã. D na n babsa Monsieur Cadre Désiré Ouédraogo tɩ b tɩ kõ vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Ya sɩda, tõnd sẽn wa n degl sɛba ka zaabrã, b vaɩsame n gese la b mikame tɩ seb nins fãa tõnd sẽn wa n deglã gill fãa tũ sore. Dɩl la b maana sebr n kõ tõndo tɩ tõnd dossier wã pidame. Sɛba gill fãa sẽn da rata bee beene, dɩl d pʋʋsda d militant rãmbã, neb nins fãa sẽn sak n yãagd b tõndã, Burkinabɛ rãmb fãa sẽn yãagd b tõnd n dat Burkina Faso manegrã, d pʋʋsd b la barka la d togsd lame tɩ tʋʋmdã sɩnga mos-mosã. Tõnd ka na n ye yalse, tõnd datame tɩ Burkina Faso lebg tẽn-noogo, a lebg laafɩ tẽnga, a lebg zãmsaab tẽnga. Dɩl tõnd candidature sẽn deglã, pièce rãmbã gill fãa, sɛb nins fãa sẽn da tʋg yãaga wã gill fãa be be lame, yel buud ye ka be sẽn na n paase barka. Aywa, d na n kell n paas seni wã n tẽ yãmba tɩ na-baoodbã yɩ bãmb b naase sẽn paas nebã yiibã yãmb sẽn zoe n gesã. Monsieur Tahirou Barry, bãmb tɩ regla b sebre n pabg sebr sẽn wilg tɩ b tẽ n kẽ waga taabã pʋga novembre kɩ 24. Bãmb loogr poore, Monsieur Do Pascal Sessouma, bãmb me regla b sebre tõnd kiba wã kũun sẽn wata. D na n tõogame n taas yãmba vẽenem sẽn yɩɩd wotone n kẽnd nin-kãensã b yiibã sẽn n degl b naamã baoob sɛbã. D na n tẽa taab me tɩ yaa rũn-kãngã nan dara la école sã fãa gill Burkina Faso, b na n tõoge n pak b kolemsã yaa boba jola so la b na n tɩ tõog n kõ so tɩ korengã sɩnge. Professeur Alkassoum Mayaga, professeur Wago, bãmb n lʋɩ tʋʋm kãng taoore boba jola so beene tɩ tʋʋm kãng na n tõoge n sɩng Burkina Faso, tɩ d pʋʋsd karen-biisã fãa gilli Wẽnna kõb tʋʋmdã yõodo. Tɩ d na n talla taab masã n kẽng zĩare Plateau Central na tẽng n tɩ wilg yãmba tɩ beene wã bãmb yãka yam yãk raar a yembr tõre n na n taas kũuni karen-biisi, karen-saam dãmba lekol ninsba sẽn wa n tɩ tʋmba tɩ lug n tɩ yɩ tɩ nasaar dãmb boond yẽ soaba koɛɛ-koɛɛga tɩ Journée de l'excellence. Kaseto Sandrine Zougouri. Sẽn kẽe ne korengã wɛɛngẽ wã Plateau Central la taoor dãmba, a rubrika kũuni na n taase karen-biis sõor sẽn ta bãmb pistã sẽn wɩk b pãng n tʋme sẽn kẽe ne korengã wɛɛngẽ rõnda yʋʋmdã. Journée régionale de l'excellence n tɩ kõ Plateau Central la yãmb na n mikame tɩ yaa karen-biis ninsã sẽn lʋɩ taoore BPC wã, CAP wã, BEP wã, bãmb b tãab tãabo tɩ boond tɩ trois premiers rãmbã n tɩ kõ province fãa ad karen-biis kẽensã paama weefo waoogr kũun sebre tɩ boond tɩ attestation, le paase korengã tʋʋm teero tɩ boond farende tɩ kit scolaire. Baka rãmba, bãmb sõora b yaa b tãabo sẽn paam moyenne sõmse plan régional wã. Bachelier rãmbã, bãmb paama moteur rãmba, ordinateur, attestation n le paas kit scolaire. Sẽn zĩnd b tʋʋmdã taoor wotone, b kell n zẽgsa koeese na n taas karen-bi-kẽensã sags buud toor-toore. Bon, yãmb meng mime ka pipi la tõnd sẽn paam yɩ paarẽ na yɩl n sõng karen-biisã yaa sũ-noog ne tõndo tɩ karem sẽn karem sõma me tõnd wa y zĩndi tɩ b waoogba la b encourage ba la b félicite ba n na yel tɩ b tõog n tʋm beo yĩnga la koreng yaa toore yam yaa toore yaa rẽ n kɩte tɩ tõnd me tɩ wubrã yaa sõma b karemda sõma diplôme dãmbã yaa sõma la sõmbame tɩ tõnd wilgba tɩ b sõmame n waoog b ba la b ma la b waoog nin-kẽema la b waoog pʋg-yãang la b bãng yɩɩdem b sã n maan wotone fãa b mikdame tɩ barak n be a pʋgẽ yel-sõmd n be a pʋgẽ donc fo sã n karem sõma le tar bãmba biiba doaaga fo vɩɩmã yaa sõma n na n leb n paas yiibu sɛba yaa wa dĩinã wɛɛngã ninsaal pa rũng ye ninsaal sõmbame tɩ yẽ me tar tẽebo. Zʋg ne kãngã wã tɩ kõ Plateau Central a taoor dãmba a rob ka tol n yĩm circonscription d'éducation de base rãmbã le paase établissement scolaire dãmba ye circonscription fãa a rob paama waoogr kũun sebre le paase ligd sẽn ta tus pisi bãng tɩ korengã wotone wã a ra rag n ka na n baase rõnda yʋʋmdã COVID-19 bãaga yĩnga. La sã yaa ne tõnd Plateau Central ka dat n wilgame tɩ yaa gãn-zurgu kʋʋr weoogo la wub tẽnga tõnd tõe n yeelame tɩ d sũur yaa noogo tɩ wãna bala d mikame tɩ karen-saamdãmbã b foog kalle n na yɩl n tɩ yʋʋm na tõog n baas neere d mikame tɩ karen-biisã ba rãmb me bãmb me b maana b sẽn tõe b pa zoe rabeem ye tɩ kambã tõog n kẽng n tɩg n paase l'examen rãmbã n tõog masã tɩ b bale wa mik tɩ kom tɩrs n be beene kom pugli la kom dibli zem bala n wilg tɩ b tara bãngre. Tɩ karen-biis kẽesã sẽn wɩk b pãng n tʋme rõnda yʋʋmdã a ro bʋsga fãa yita Collège d'enseignement technique de Zorgo, lycée provincial de Bassin tɩ kõ zĩyãre, Collège des jeunes filles de Loumbila. Bãng tɩ rõnda l'examen rãmbã loogr poorẽ wã b sã n maan vɛɛsgã Plateau Central sẽn kẽ ne plan national la a rob wata yoob n soaba sẽn kẽ ne BEPC wã sã yaa ne baccalauréat wã b sã n maan b classement wã a rob wata naas n soaba n dat n yetɩ quatrième ne farãnde. Aywa d na n kell n paa no-kẽm kãng pʋgẽ wilgame tɩ sul ninga lagm n tar sul ninga b sẽn boond koɛɛ tɩ Association pour le développement du monde rural yaa sulli tɩ n get neb sẽn n be wala kʋʋbã pʋgẽ la tʋʋmã fãa gill kɛp sẽn kẽed wɛɛngẽ bãmb me yãka yam n na n tall kũuni waoor kũuni n tas neb nins fãa gill sẽn food b kalle yẽ soaba wɛɛngẽ wã tɩ boond tɩ lancement prix monde rural la kaseto Sandrine Zugri. Yaa Basia Dawo n yi rõnda yʋʋmda koakoad ninga sẽn wika pãng n tʋme sẽn kẽ ne kooba la gʋʋlga wɛɛngẽ yaa n na n yɩɩl n tee nin-kãngã n tɩ yɩɩd a kooba wɛɛngẽ wã la sul ninga b sẽn boonde tɩ Association pour le développement du monde rural la rɩk waoogr kũuni na n taasba la a tũu ne raare sul-kãngã taoor dãmbã sẽn siglg wotone tɩ b boond ne farãnde tɩ Nuit des récompenses des acteurs du monde rural la na n dɩk waoogr kũun n taasa sã yaa ne Jean Victor Wedrago sẽn yaa tʋʋmdã taoor soaba b bilgame bala tɩ segrame tɩ b waoog ka koaadbã ne b tʋʋm toogo. Sẽn yaa burkĩn-bida tɩ kom tara f tɩ f kẽngẽ yaa mui la f rɩɩr yaa kokoar sabaaba sagb la f rɩɩr yaa kokoar sabaaba yaa gãoore la f wãb yaa ka-koar sabaaba yaa noaame la yaa gʋʋnda n wa yaa rɩɩb ninga fo n de wa kokoardba a tõnd sã n gese tõnd journaliste rãmbã tara yʋʋngõ tɩ b boond tɩ prix Galien tɩ d get journaliste nins bɩ yaa b faoore presse écrite yaa b télé wã yaa b radio wã yãmb sã n ges pagba me b yãka yam yʋʋm boond tɩ Miss Burkina tɩ b yagsd n yaa b neebã yãmb sã n le ges couturier rãmbã sẽtbã bãmb me tar la koodbã tõnd ba rãmbã yɩ koodb tɩ ma rãmbã yɩ koodba bʋ la tõnd tɩ n maan tɩ kõ-koodbã me bãng tɩ d ka yĩm b yelle d mim tɩ yaa toogo la d mim tɩ yaa bãmb sabaab la tẽngã sẽn kẽngã taoorã yaa y bãng tɩ tõnd organisation t'a tõnd 40 n zĩnd ne yẽ ide wã ned rẽnda sokd maam tɩ rĩnga yɩ ka yɩ bʋrgo la mam tẽedame tɩ bʋrgã ka tog n le kẽng taoor ye. Sẽn tũ ne tʋʋm noor kãngã wã ad sula taoor dãmba b le rɩka waoogr kũuni na n taas avocat a yembre ad bãmb yʋʋr yaa Antoinette Wedrago sã n zʋʋg b avocat m da tʋʋmdã b rɩka kooba yel wotone n maan b zu-leese b kell n bẽda beene b sẽn paam b waoogr kũunã wotone wã na n pẽg sul-kãngã taoor dãmb n yilme b bilgame. Tɩ yaa ne yɛm yãkr kãngã wotone la koakoaadbã me n na n tõog n kẽngr b pelse sẽn kẽen b tʋʋmdã. A Victor Ouedraogo bõosa koakoaadbã fãa n tɩ yɩɩdã sẽn tʋmd b koobã wɛɛngẽ wã tɩ b modg n yɩ taab nonglem. La yaa wotone tõnd dat ne nins fãa n be b goabg n be b rɩtg n dat n maana tɩ b wa tɩ naag taaba tɩ da n maan taaba lebga kãsenga tɩ reisi la yãoora be sapõn n maande, yõ be tãngenda sur n maande, yõ be wa-gio n maande, tɩ yõ be yɛ n maande. Yẽ pa tar yõore. B wa tɩ naag taab tɩ tõnd ka maana d mengã yĩnge, tõnd maana Burkina na kẽng taoore, tõnd maana kaoodbã na tɩlge, gʋng-gʋʋndbã na tɩlge, d marembã na tɩlge. Donc tõnd ka rɩk idée wã ye tɩ yaa tõnd association wã bala, yaa Burkina tɩ tõnd dat n kell n profite yãmb micro pʋʋs tẽngã naaba. N tɩ baase, Association pour le développement du monde rural la le rɩka waoogr kũun buud toor-toore na n taas neb ninsã sẽn be b koobã le paase sẽn be b gʋʋlgã pʋgã. Bãng n sã ne Nuit des récompenses des acteurs du monde rural a wotone. A tʋʋmdã taoor dãmbã ratame tɩ koobã wotone mengã tõog n paam pãng n paase tɩ koa-koaadbã me na n tõog n paam n yidgi la b tõog n dɩ b tʋʋmdã yõodo. Kala na n yalse wẽnna ket d wʋm la tũ tɩ yaa kat la kibara bala bãmb gomda ne n kambã la ka gɩdg tɩ zaka rãmb me kelg yel zamaana wẽnna gãnega bãa ne. Salamu alaikum.